So fes bae mi save welkamem tufala guest, but mainly nao Pastor, well, Senior Pastor blo Christian Ministry Fellowship International Vanuatu, we hemi Pastor Santos Vatoko, hemi joenem yumi insaed lo studio wetem wan memba we hemi Shirley Joy. Gud moning, welkam i kam lo 96.3 Buzz FM. Gud moning. Nao yumi tede bae yumi save fokas lo wan bigfala miting we church hemi stap lo oganaesem bakegen lo Port Vila, bae hemi hapen lo samfala wik we hemi kam. But Pastor Santos, olsem yu hedem CMFI Vanuatu since establishment blo hem kasem naoia. Givim lelebet lo yumi history blo church hemi kam lo Vanuatu and ol memba and yumi stap establish and wanem nao mission blo hem lo kantri. Thank you. Thank you, Kisi, lo disfala opportunity blo mitufala i save kam. Just so mi, mi senior pastor blo Christian Mission Fellowship International, we church head office blo hem hemi stap lo Port Vila. Mi establish in 2014. Hemi wan church we mi branch out of head office blo mifala hemi stap lo Suva, Fiji, we hemi World Harvest Centre, so we yumi save lo hem lo Suva, Fiji, hemi head office blo mifala. Founding father, I mean, the founder is Reverend Suliasi Kurulo, and hemi wan popular preacher. Hem nao hemi hedem ap disfala ministry, and hem bin establish lo ples ya lo 2014, and bin gat wan pastor lo Fiji, hemi kam, hemi setem ap church, and then mi tek ova lo responsibility ya just 2019. Afta pastor blo Fiji hemi return i gobak. So since we hemi establish lo 2014 and yu tekem ap the reign blo lukaotem ol sipsip blo yumi lo Vanuatu, lo CMFI Vanuatu, congregation blo yu tu hemi stap gro bigwan lo kantri. And naoia yumi no fokas nomo lo aelan blo Efate, but yumi spread i go lo narafala aelan tu. Yes, so since establishment in 2014, very first ni-Vanuatu pastor we mi ordain blo church, hemi kamaot lo church lo Tanna. Pastor Stephen Yamaniko, and hem wetem family blo hem, lukaftem ministry lo Tanna, lo Lenake lo Tanna, wetem, and also lo, mifala gat tu churches lo Tanna, and then lo, since then, Aitapu. Aitapu lo just after the volcano, lo Tanna. So mifala gat wan smol church longwe tu. Since then, we also since established lo Santo, lo Luganville, wetem lo Kole, lo East Coast. And in the last year, gat, mifala openem ap wan moa church lo Ambae. And since Ambae, since Vila hemi start gro, mifala then re-establishim bak wan church lo Mele tu. So yes, it's a growing church, mostly made up of young people we oli hunger for more of God. Church hemi fokas moa, priority blo hem hemi mission. So all this time, mi sapotem fulap wok blo mission. We gat missionaries in over 150 countries, and so different continents. Every quarter, mifala i stap resem eni funds we mi resem lo ples ya i go towards funding mission in the different continents in the world. Recently, we've just done for Latin America, and so yumi resem whatever yumi kolektem lo tithes and offering all throughout the nation, i go towards funding basket blo fandem ol missionary work lo Latin America. So mi prea blo mifala that as church hemi continue blo grow, blo eventually also be a sender not just of funds to support, but to send some missionaries as well. Yeah. Yes. So yu save givim lelebet lo yumi hamas memba nao altogether lo Vanuatu we oli kamaot lo CMFI Vanuatu? Hard to pick, but probably just under, ova 500 stap ronem. Wow, it's growing. Yes, it's growing slowly, yes. From se lo Vanuatu taem hemi stat, hemi stat wetem yu, wetem famili blo yu, and then wetem ol friends lo workplace, and then hemi keep on growing every day, every month, and every year. So the number is going up to 1,000 now lo Vanuatu, and yu spread i go lo different island, and mi save se Malakula tu hemi stap lo pipeline blo yumi establisim ol church lo we tu. Mifala i stap toktok lo sam families we oli connect finis. Be yes, mifala i no formally establisim that affiliation as yet. But yumi wantem spread out, and from se the gospel nao hemi important blo evriwan lo Vanuatu, hemi kakae blo hem nao lo every day. Nao, tokbaot church hemi well established lo kantri, ol bigfala miting nao hemi important blo karem ol memba oli kam tugeta anda lo ol conference blo yufala. Nao mi andastanem se the big conference, I think second time we bae yufala i hostem, yu gat date blo hem finis, and bae hemi hapen lo we ples, lo Port Vila? Yes, thank you. So this year we will be hosting our third, actually, third conference. And this year yumi blessed from se Pastor Suli nao bae hemi guest speaker blo datfala conference. And bae hemi hosted lo namba 13, 14 and 15th of October. So samfala wik nomo hemi go. Yes, so, yeah, 2 weeks away. So what is the preparation towards this big meeting? So towards the meeting, we also have the honor of hosting as well part of the main worship team in the World Harvest Center. So bae olgeta oli fly in, so yumi stap luk lo YouTube, lo channel blo worship, lo ol Fijian gospel, olgeta lo World Harvest Center. I gat May wetem Titilia and Emosi. So olgeta bae oli fly in fastaem, bae oli fly in lo namba 8, namba 9. Then bae mifala i plan blo sendemaot sam invitations blo i go lo ol worship teams around lo Vila and around Vanuatu if we have time. Blo oli kam in, blo oli hostem wan worship summit wetem intention blo empowerem ol worship teams ya, from wan samting yumi no realisem o yumi no fully graspem hemi the importance and the power of the worship team in the service, or in God's service, because they oli kam wan important vital piece insaed lo worship. And so bae olgeta oli kam fastaem, oli ranem wan summit lo namba 12, hemia lo church lo namba 3, and then lo namba 13 yumi open wetem conference we Reverend Suli nao bae hemi main speaker lo datfala conference. So yumi expectem hamas participant, Vanuatu including overseas? So overseas mifala i sendem invitations lo wan church lo New Caledonia, we mifala i from New Caledonia hemi fall under lo responsibility blo yumi lo ples ya. Okay. Wan lo ol needs we yumi, Vanuatu wetem New Cal oli important, hemi yumi hopefully save bringimap sam French speaking missionaries from, as church hemi sendemaot ol missionaries, mostly oli ol English speaking nomo. So taem yu tap into places like in Africa, taem yu go kasem Madagascar, ol ples ya oli French speaking, hemi difficult smol lo language. And so mifala i, New Caledonia, mifala in the process blo establishim wan affiliation so that yumi save tap i go longwe blo yumi save traem bringim in some French speaking young people hunger for the work of God to hopefully then be able blo sendem olgeta oli go aot lo mission field. So, yes. Pastor, sorry. So the conference will be at the church, or i gat wan special venue whereby yufala i hostem the third meeting ya? So lo ol meetings blo, so mifala ranem ol rallies in the evenings, from 6 o'clock every evenings at number 3, just after Punjas, the big white building on the side. Every, so lo Friday yumi opening, yumi gat wan rally lo evening, Saturday yumi gat wan prayer breakfast, then i gat ol morning sessions, i gat ol different breakout sessions, talk about women issues, men's fellowship, and then in the afternoon ol mama oli gat wan special time wetem waef blong Pasta Suli, nao Mere, we bae hem i hostem wan high tea, wan high tea long aftenun, hem bae hemi tokbaot fruits of the Holy Spirit long datfala session. Hemia bae hemi hosted, venue to be confirmed, be bae hemi hosted aotsaed long church. Otherwise ol rallies blong Saturday evening bae agen hemi stap long church nomo. On Sunday bae yumi gat church service long Sunday moning, but in the evening, we will host it likely at the convention centre. Just blong hemi moa open, yes. Tangkiu, Pasta. Yumi gat wan mama representative, memba blong church CMFI Vanuatu, we hemi Mrs Shirley Joy. So, Pasta hemi touch long rally blong olgeta woman. Nao, hao preparation blong yumi long ol woman bae hemi go ahead, and hamas yumi expectem blong ol woman oli atendem disfala rally? Yes, tangkiu, Kisi. Ating mifala i hapi blong save se yumi gat wan program blong ol mama tu, hemi stap insaed long ful hamas dei program ya we bae yumi go tru long hem, CMFI i go tru long hem. Hemi program ya hemi no wan, hemi no niu, hemi bin, ating long 2019, taem Reverend Suli wetem Naumere, tufala i bin kam, mifala i bin oganaesem, church i bin oganaesem wan high tea blong Naumere wetem olgeta bigbigfala woman olbaot long taon. Mi bin gat ating almost up to 60 women. So this time around mifala i expect blong mifala i sendem similar invitation i gobak long fulap ol mama we oli bin interested blong kam las taem. Oli fulap oli interest yet, oli stap askem sapos we bambae yumi save hostem wan kaen high tea olsem blong yumi save lesen long bigfala woman bambae hemi toktok long yumi. Mifala i stap expectem ating another 60 we bambae mifala i gat long taem ya we mifala i karemaot program blong hem long Saturday long moning. Namba 13. Is that right, a? Pastor, yes. Long Saturday afternoon. So bae hemi stap nomo long church tu o i gat wan special venue blong hem? Yes, bae likely i stap long wan ol resort ya, bae mifala i just confirmem venue blong hem. Alright. Be ating mesej we i gud blong yumi sendemaot i go long fulap ol mama we oli bin interested blong oli save se Naumere i stap kamdaon. Bambae yumi gat long namba 13 long afternoon ya, nao bae invitation bambae i go long fulap long ol mama long taon blong bambae yumi harem bigfala woman ya hemi toktok long topik blong fruits of the Holy Spirit. Yes, fruits of the Holy Spirit. So min se taem yu tokbaot ol mama, min se yumi fokas nomo long ol memba blong church o eniwan we hemi save pat long this high tea tu? Yumi gat ol memba blong church, ol mama we yumi invaetem olgeta plus pablik, ol mama we oli stap aotsaed. So mi stap lukluk long around 60 plus, a? 60, yes. 60 plus. Wow, that's a big number. Big number. Nao, yumi tokbaot ol program we bae yumi ranem long taem ya. But mi andastanem tu se prior to this conference itself, bae church hemi oganaesem wan dinner. So, bae hemi go olsem wanem, preparation hemi go olsem wanem, and hao nao bae pipol oli save atendem? So thank you. So, of course, blong yumi ranem ol conference olsem ya, yumi gat ol international delegates i kam, so blong fasilitetem, yumi nidim finance. So bae yumi hostem, ol young people bae oli hostem wan mission dinner long namba 5, we hemi wan public holiday, be long evening blong hem. Long July mi bin jalenjem olgeta long beginning blong yia blong oli kamap wetem wan production we hemi blong wan production blong oli gobak blong identifaem why nao ol founding fathers blong yumi oli kamap wetem motto blong yumi, "Long God yumi stanap." And so related to Jesus story. So oli putum on that production long namba 25 Sunday, we hemi Children's Day, 23. 23 Sunday oli bin putum on olsem independence service long that time. And so from wan samting we Holy Spirit plesem long hat blong mi, and yumi stap luk manifestation long hem at the moment wetem ol issues blong leadership blong disfala nation, that yumi lose track long wanem nao ol founding fathers blong yumi oli bin aligned wetem, wetem oli kamap wetem "Long God yumi stanap." From oli trastem God. Oli trastem se tru long paoa blong God, word blong hem bae i tekem yumi tru long victory. And then nao yumi fulap samting oli kam into play, mekem se yumi no moa aligned wetem original vision. And so mi bin jalenjem ol young pipol ia. So the dinner night theme hemi Long God Yumi Stanap. So bae oli putum on datfala production bakegen. Hopefully we get leaders to come and just blong helpem yumi bakegen blong yumi gobak blong andastanem why nao oli kamap wetem datfala vision. Long datfala service, First President Sokomanu hemi bin attend, and he just shed tears from the beginning to the end. From hemi rikolem fulap long wanem we oli go tru long hem, a. And so, yes, so datfala naet is on the 5th. Tickets are 3,500 per ticket. Most of the funds we yumi resem, bae yumi hostem long church nomo, bae resem funds, needed funds blong helpem yumi blong fasilitetem wokbaot blong conference ia. So ol samting hemi go gud finis, and yumi redi nomo nao long namba 5th of October, which is Constitution Day. Hemi taem we bigfala dinner night ia hemi tekem ples. So hemia ol tiket oli salem long wea blong pipol oli save gat? So ol tickets, if yu interested blong pem tiket, just kontaktem wan long mifala. I gat mi, waef blong mi, Sista Shirley we hemi stap, kontaktem mifala bae mifala i save poentem yu go long ol pipol we yu save pem ol tickets long hem. So i kontaktem yufala long mobile phone o kam luk yufala long Bred Bank? Yes, so long Facebook. Best to contact us through Messenger long Facebook. Long Facebook page. Yes, o long Facebook page blong church, CMFI Vanuatu. Pasta, eni samting bakegen yu wantem serem wetem yumi in regards to bigfala conference we bae hemi tekem ples? Yes, mi wantem enkarejem yumi we yumi save lisen, hemi wan great taem blong yumi just be refilled with the word of God, to be empowered as we're about to close the year in the midst of plante samting we yumi stap go tru long hem long nation. Yumi blessed that disfala very powerful, hemi wan long ol, hemi pat blong ol powerful network of ol ministries long world at the moment. Top 100 ministries long world, and hem yumi blessed we hem hemi save mekem taem blong hem hemi kam long nation blong yumi. So mi invaetem yu we yu out there, yu listen, blong kam blong just be empowered by the word of God. Yumi gat worship team blong hem we bae kam, bae joenem worship team blong ples ia. So I really believe it'll be a very powerful time. Just to end our year strong. Okay, bifo yutufala i go nomo, mi jes wantem olsem yu wan pasta and folem situation blong yumi long Vanuatu. I just want you to givim wan gudfala warm toktok blong Kraes, long wanem we yumi bilif long hem olsem wan Christian country, and wanem nao ol leaders blong Vanuatu oli mas mekem, we pipol long Vanuatu oli stap wet long situation we yumi stap go tru long hem. Sapos yu save givim wan spesel toktok in regards to that. Yes. So, olsem mi share bifo, long beginning blong yia, Holy Spirit bin plesem long hat blong mi, long God yumi stanap. And so throughout the year, as mifala i progress, hemi wan word we hemi continue blong cry out insaed long hat blong mi that yumi nid blong alaenem yumi gobak long word blong God, ways blong God. From ol founding fathers blong yumi, oli stanap long datfala trust that God hemi powerful. That hemi tru long paoa blong God bae oli save ovakamem ol obstacles we oli fesem in order blong lidim and alaenem disfala nation blong hem hemi genem fridom blong hem. And as yumi progress, fulap samting hemi come into play that yumi no moa alaen wetem wanem we original ol bilif we ol founding fathers blong yumi oli wokbaot wetem. And in this time, as yumi go tru long disfala season of difficult times, mi enkarejem yumi blong yumi no mas givap blong trastem God and really seek God in this time. Seek God through your prayer and your fasting, because only the word of God and the power of God can break these strongholds to enable this nation to break free from whatever it is under right now. And blong yumi risivim ol anointed servants blong God olsem Pastor Suli, and yumi gat ol fulap stap, ol other ministries tu, oli gat ol powerful speakers oli kam. And yumi no mas misim opportunity ya blong yumi just be filled with the word of God, because only the word of God empowering us, hemi save alaoem yumi blong yumi save stanap strong, blong yumi save pray blong disfala nation hemi prosper aot long whatever hemi anda long hem right now, ol attacks we hemi anda long hem right now. So mi encouragem yumi out there, your place of prayer is your place of power. Less prayer, less power. More prayer, more power. And mi encouragem ol yumi we yumi out there blong yumi really seekim God at this time. Spend time in the word of God. Blong enable blong yumi speak the right words, empower our leaders instead of talking them down. Pray for them, you know, cry for them, confess their sins for them, encourage them, instead of talking them down, empower them in this, because they need that too. They need us too. They need to be reminded. They need to be encouraged. They need to be empowered with the encouragement and the support from us, and not to talk them down in this season. Yes. Well, tangkiu tumas, Senior Pastor blong Christian Ministry Fellowship International blong Vanuatu, Pastor Santos Vatuku, blong save joinim 96.3 Bas FM long Bas Focus blong tokbaot bigfala conference we bae hemi tekem ples long manis blong October, we bae yumi expectem hundreds of people blong Vanuatu wetem overseas, Fiji, New Caledonia, mo narafala Pacific country we bae oli save kam joinem Vanuatu long bigfala miting ya, and wetem wan bigfala dinner night we bae hemi tekem ples long namba 5 of October. Tiket hemi 3,500 vatu. We yu save toktok long Shirley, Pastor Santos, wetem waef blong hem Glenda, long Brad Bank o Messenger olgeta. Tufala, tangkiu tumas blong save joinim 96.3 Bas FM, Bas Focus blong serem tingting blong bigfala miting we bae hemi tekem ples long Port Vila. Faftai. Tangkiu tumas.